आज हामी एउटा सेमिकन्डक्टर स्टक आर्म होल्डिङ्सको फाइनेन्सियल एनालाइज गर्नेछौँ. आई थिङ्क मैले ब्याक इन मार्चमा मेरो जुन प्राइभेट डिस्कर्ड छ त्यसमा मैले रेकमेन्डेसनमा आर्म होल्डिङ्सलाई राखेको थिएँ. त्यतिखेर I'm holding $125 my trade bhairako thiyena. So within 3 months, end of March, June, July, right? So I live within 3 months, return of investment dun I'm holding smile, it's more than 46.57%. So last 3 months ma dun mole recommend gareko thi back in March, aile aera मेरो पोर्टफोलियो 46.57% इन्क्रिज भएको छ. सो किन रेकमेन्ड गरेर त मैले यो मार्चमा यो स्टक होइन आइम गन एक्सप्लेन फ्यु थिङ्स हियर के कुरा हेर्नुपर्छ त होइन जुन स्विङ ट्रेड गर्दाखेरि लङ टर्म इन्भेस्टमेन्टको लागि. सो सेमी कन्डक्टरको हाइप स्टार्ट भएको धेरै भइसक्यो होइन. फर एक्जाम्पल एनभिडिया अलङ विथ इन्टेल एन्ड एएमडी अरू स्टकहरू जुन छ मार्केटमा. तर यो आर्म होल्डिङ्स चाहिँ अहिले यो पब्लिक गएको धेरै भएको छैन. प्लस यु स्टार्टेड ट्रेडिङ नेस्डेक 100 रिसेन्टली राइट. सो इभन बिफोर द्याट फ्यु मन्थ्स अगो यो आर्म स्टक चाहिँ मैले पहिलादेखि नै हेरिरहेको कुरा हो. सो आई नो फ्यु थिङ्स. सो लेट मी एक्सप्लेन. सो आर्म चाहिँ अहिले एआई डाटा सेन्टरहरू एकदम एक्सपान्ड गरिरहेको छ होइन. I think that's one of the biggest advantage for these stockholders because AM is expanding its presence in AI data centers. Ani aile jun chai project of revenue cha tyo chai like by 2028 $13 billion. That's 27% of the market go jun revenue cha tesko projection cha. So which is huge. Ani arko kura chai recently jun armco newverse platform so I think it's a game changing platform jun computing and AI capabilities man like aru rivalry for an example Intel and AMD aru jun data center sector ma cha tyo chai armco newverse platform so them highly competitive tyo euta edge cha yo company lai plus aru I think a few weeks ago I think last month जुन एउटा आर्ममा एउटा नोटिफिकेसन आएको थियो जुन न्युजमा जुन पिसी मार्केट राइट. सो आर्म हेज एज अन पिसी मार्केट एज वेल इज द पिसी एआई मार्केट राइट. सो जुन चाहिँ आर्मको जुन रिलेसनसिप छ विथ एप्पल एन्ड अरू यु नो आर्म V9 आर्किटेक्चर जुन एम सिरिज चिप्सहरू छ जुन छ क्याटलिस्ट त्यसमा चाहिँ इट्स डेफिनेटली अ बिग प्लेयर. अनि अर्को कुरा चाहिँ अर्को मार्केट यसको चाहिँ the smartphone market right. Aile arm company le dominate garirako chha jun smartphone market ma chhan jun it's like it's powering more than 95% of the smartphone worldwide. So that's a huge number. Ani arko jun I'm not saying aile jati pani Nvidia ma invest garnu bhaisayeko manchheharu huncha उहाँहरूले चाहिँ अहिले एनभिडियाको अल्टरनेटिभहरूमा जुन स्टक सेमी कन्डक्टरमा खोजिरहनु भएको छ त्यो मेबी दे आर लुकिङ फर आर्म होल्डिङ्स राइट. म चाहिँ के भन्न चाहन्छु भने आई मिन एनभिडियाको अल्टरनेटिभको रूपमा नहेर्नुहोस् यसलाई होइन. बिकज इभन दो दे आर लाइक ए सिमिलर तर आफ्नो मार्केट आफ्नो डोमिनेन्सको जति पनि जुन फाइनेन्सियल ग्रोथहरूको रेभेन्यूहरूको जति पनि कुराहरू छ त्यो सबै कुरा रिसर्च गरेर मात्र इन्भेस्ट गर्नुहोस् होइन. द्याट्स वाइ आई एम यु नो एक्सप्लेनिङ फ्यु थिङ्स. फर एक्जाम्पल द डाटा सेन्टर त्यसमा डेफिनेटली एज छ यो स्टकको होइन दिस कम्पनीको. फर एक्जाम्पल बाई 2028 राइट $13 billion रेभेन्यू इन एआई डाटा सेन्टर प्लस लाइक 27% अफ द मार्केट द्याट्स ह्युज नम्बर इभन इफ यु कम्पेयर विथ दि अदर सिमिलर कम्पनीज. त्यस पछाडि अर्को कुरा चाहिँ पिसीमा होइन पिसी मार्केटमा इट्स डेफिनेटली गट एज विच इज अ गुड फ्याक्टर. एन्ड अहिले जुन एप्पलको M1 एन्ड M2 जुन भर्सनहरू छ त्यसमा चाहिँ आर्म V8 चिप्सहरू जुन कस्टमाइज भर्सनहरू रन भइरहेको छ. आई थिङ्क
So the to continue bhairako bhaye, it's like a, you know, the forecast, the revenue forecast will be around from, you know, 1.5 billion to 7-8 billions by 2028. So that's also a huge number. On your arko kura chai smartphone market, and smartphone market, as I said earlier, AMCO processors are just like 95% of the smartphones globally run by Rakuza, so that's a huge number. And AI processors, you know, they continue to grow from hundreds of billions of dollars, you know, within a few years, by 2028, 2029. Analyze Gornio, and I think this is a very good stock for the long-term investment. As I said, last 3 months, I have like return on investment 46.57%, which is around like, you know, $6,000. I'm already $6,000 off, right, within 3 months. So I'm going to continue to hold this stock. I think I can easily see this stock going up like $200 by the end of this year. So we'll see. I'll continue to update, you know, RK is the news arriving. But portfolio my stocks, I think I'll recommend continue to hold. Any company or code changes arriving, I'm definitely gonna update. Thanks.